hram seh law. Tunia Thuthangpha thawn thazaang kin langtu hnak he kawhhran thuanthu i a thupui bermi pakhat Steven thuanthu in thazaang langtlang ah sing khaw cemi tu Hnuahlunte lianpui 6 le 7 ah ciang niu in kin hmu thilmi he tunia ah sik tlang tu i sing bai a sau man in daihnak lai ni niu siar ang khaw. Hnuahlunte lianpui kin Baibal kin lettu in na langte tiin kin let sa ei phangai i na langte a khanpui 6 a cikniu 1 caan a rei, caan a rei hlanah hnuahlunte tam ama mai Judah mite le Greek pon ei a pongtu Judah mite lakah thubuai um i Greek pon a hmangtu Judah mite in nisiar amahte kulhnak laihnak tu in tangka zemtlang fangin hmaitong tein a cotu zat co lo i tiin thu um i. Pangahnak na langte 12, hnuahlunte 12 ei ruathnak khiah amahte veksen in lungkhim tlang ei, catiin sanghnak le rauhla thianghlim in a dimmi Steven, Philip, Prochorus, Nikanor, Timon, Parmenas, Antioch khua in Judah biaknak ah a luttu Gentile mi Nicholas khai i, amahte pasarih tu na langte hnenah fehpui ei, amahte luvum ah kutsuan tlang ei sawng e ti. Pahrahnak, i khalselai Steven tu rauhla in fimhnak pe ei, a pongfang ei suin khai el ben lo i, hetengah Baibal dangah tu Steven tu rauhla le fimhnak in dim ei tiin hmutu i sing. 13hnak cen thudon thluktu tu pawl fehpui ei, hemi pa he kin biakinn thianghlim le Mosi dan khai nautat zohsuam in pong ṭiau i. 14hnak, hemi Nazareth mi Jesuh in he biakinn he bal tuh siau ei, Mosi ei san in keimah ei san tiang a umhnak kin pupa ei dan khai thleng tuh siau i tiin a pong lakza ing. Pasarihnak, 57, cafang in Council upate tu amahte bil khia hup in aw neih tawp in au tlang ei, Steven khia nemi khuapui song ei, khuapui song in duk ei lungto in sep i, a septute in a silhponte he Saul tihnak tlangvalpa hnenah hlup i, lungto ei sep thliah thlo lak takah Steven in Bawipa ko ei, Bawipa Jesuh, i rauhla langtu hram hang law, tiin au i. 60hnak, a khuk cai cin ei, Bawipa, amahte sualhnak hih ngiau ma law, tiin cawm ngai in au i, catiin a au ben sawng fangin a haihaw bo i, catiin a rek khia Saul in khai a lungkhim ve ngial ngau i. Lai Thianghlim kin veksen vumah hmuifum tu seh. Sawng en a sing. Bawipa, na thun kin nungruai le thla sim. Hetengah thu kin rel le tu lai. Kin angruai tu na thu a anghnak a dimmi leilung vum thil in thleng thil lomi a ummi he kin petu hram law, Jesuh Khrih hming in sawn a ngen ing, Bawipa kin Pathian. Genesis 1 ah kin hmumi tu sersiamhnak 2 ah cemi sersiamhnak he zeitin a sersiam i ti he rel le a cia pathumhnak ah minung tlusiahnak thu hmutu i sing. Thuthlun lohnak dan pakhat niu tarong ra hlun ben lo mana minung tlu tu a tlusia a, catiin minung he hnawm ama ma cia khiatengah Genesis 6hnak ah tu ti in leilung vumpui he hrem a cia Noah le a sawngkuate lek a luat thu hmutu i sing. Na pui le minung te kin pha cuang lo a cia. Pathian he to kalh ṭiau, kalhsan ṭiau a um manin, zeibawni tifangin, auhnak a um minung te tu hetin keimah lamah ben thil cuang lo, pha thil cuang lo i tiin auhnak bawnsa tu ing tiin, Genesis 12 lamah Abraham ril a cia. Abraham khai a pha man i lo, Pathian ang ruai man i lo, Pathian a ling lo lai rori ah Pathian a, a aw ngelngau a ko a cia, catia Abraham ril in cami sawngah Abraham ei sawngin leilung vumpui au tu tu suak tu i tiin, Genesis 3 ei a rel ciami hi bawlhnak um tu i timi a rel ciahnak famkim tu in Abraham ril a cia, cami Abraham fa ah Jacob, Jacob tu Israel ah cangin hnam 12 tiin tunia Israel hnam, cang ei, cami ei a khal tu tu ah, a kilkhawl tu tu ah Moses hnenah dan pe a cia, khia teng lam Exodus 2, 3 lamah Moses kohnak thu le cami a hnuah zianzo ah tu Sinai tlangah cami Israel te ei khal tu tu a tak Jesuh Khrih a thleng thlan hmuah ah, cen nelrawn ramcar ah kum 40 sawngah, phaniu ah a sik dun thil tu hnakah discipline a nei tu hnakah tiin, a phunphun rauhla dan ah i tu seh, taksa kilkhawl dan ah i tu seh, thinlung lam kilkhawl dun tu dan ah i tu seh tiin dan 613 pe i ti he hmutu i sing. Cami tu khia tengah feh zianzo a cia. Kanaan ram a lut hnuah ah tu Joshua lutpui a cia. Catiin, Joshua a lutpui hnuah khai Pathian lamah thinlung pe ben cuang loin minung he corrupt amam hnawm, amam hnawm, amam a cia kin pha lo amam in catiin Malakhi san a thleng fangin profet khai leilung vum ah Pathian in thlat nawn lo, profet, thular khai um nawn lo ah leilung vum he thim bep ah um a cia catiin Matthai a thleng fangin Jesuh Khrih amah Pathian rori he leivum ah tolh a cia. Leivum ah tolh hnuah ah Matthai 16 lamah tu kawhhran din tu ing, keimah aiawh ah leilung vumpui thuthang pha thlen tu tu ah i kawhhran din tu ing tiin rel a cia. Cami kawhhran um tu dan tu Matthai 18 hnakah mi pahnih lungrual niu in sawngen le khaw zasa ing tiin, cen a hnia bet ah tu pahnih maw pathum i hming in pumkhawm leng khaw amah te lakah tel ing ti a cia. Kawhhran ah Jesuh amah he rauhra a um tu thu rel a cia. Catiin Matthai a lianpui 27 lamah tu leilung vum a kawihnak appointment bawn a cross ah tuarin, "Aw Eloi, Eloi, lama sabakthani, i Pathian, i Pathian zeiman i thlum i si," tiin kinmah aiawh ah sualhnak hmuahhmuah a vum ah phurin leilung vum sualhnak hmuahhmuah kin hlat sa a cia. Khia tengah John a lianpui 19 lamah tu tete ladia, "Finish is finish," ben liang zo ing, aw hemi sual in thlat liang zo ing, aw i sangtu te vek sen hrangah kumkhua nunhnak, thihnak a neh lohnak pe zo ing tiin kin phuang sa a cia. Catiin Matthai 28 lamah tu leilung vum miphun hmuahhmuah hnenah feh tu i lei, i hlunah bawn tu i lei, Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmingin baptisma petu i tiin vanah a lawn thu he hmutu i sing. Cami hnuah, Luke a lianpui 24 neta berah tu hmun dangah feh loin Jerusalem ah iang tu um tu hlen i Pathian a i tiamkam Thlarau Thianghlim a thleng hlan hmuah tu Jerusalem in suak hrimhrim mai tiin thu a cah bang niu in hnuahlun ten khai cah mi thlun in Jerusalem ah member minung 120 cekci Bible ah a record angin kawhhran hmaisa ber member tu 120 in Jerusalem, innkhan vum ta niu ah pumkhawm tlangin, sawngen tlangin a um tengah ciangrau thla tu thleng peupeu a cia, cami nia ah Pentecost nia tia, a lar ngaimi ciangrau thla thleng nia ah kawhhran tu dinin cami ah Jesuh Khrih a van a kai dawn niu Hnuahlun te lianpui 1 a cing niu 8 ah a cah bangin, ciangrau thla thleng ai khaw, catin Jerusalem ah Judai peng hmuahhmuah i tu seh, Samaria i tu seh, leilung vum pumpuluk ah i tetti, i thuthang pha phuangtu i tu i tiah a relmi tu, aw u le naute, Jesuh Khrih van a kai hnuah ciangrau thla huham thil ti thil hnak thawn Aisun khai kham thil loin, martan kham thil loin, karh zianzo, karh zianzo, karh zianzo a cia. Minung 3000 veikhat pah piangthar tiang, 5000 member pung puitling lo lek tiangin kawhhran he lianngan ruai lian, Pathian a lianngan ruai, a kawhhran he lianngan ruai zianzo a cia. Cami ah, tumi tua na langte a lianpui 6 a thleng fangin tu kawhhran ah kilkhawltu dan, group pakhat, party pakhat, deacon timi he hmutu i sing, cami he tu nia ah reltu i sing ai, cami tu mangbangza, anite he apostol hnuahluntu khai i lo, prophet khai i lo, Pathian a a thleicia ko khai i lo, nangmah le keimah mi menmai na pui a cia, leilung vum puihlin tu tu ah, Marta hmaisaber tu tu ah, Pathian hrangah sangkhau a, fim a, rauhra dim tu rori in, Stephen te pawl he Pathian a hmang pani cami he Christian thuanthu, kawhhran thuanthu ah khangphawk hnak hmaisaber le a karhzai hnak hmaisaber i ti he hmu thil tu i sing. This book is not just the old book. This book is inspiration by God, is breathed out by God, is a living book. So, if we'll read, the very first is the book of Genesis. The book of Genesis, chapter 1 is, we can see a creation account. And then 2 is the creation account, have a interpret, God create man and woman and then multiplied. He blessing to the human. We can see it. And then, chapter 3, we can see the human is fall, the man is fall because of disobedience. God give only just one law, that is, don't eat from the center tree, the fruit of the center tree. But that the law, only just one law, the man cannot follow and disobey, they are not obey to God law. And then they took the fruit and they eat. It is the very first of the human falling. And then, in chapter 3, God promised from redemption, from Redeemer. So is fulfilled in Matthew. So Jesus coming in the world for the sinner. So is the fulfill God promise in the Genesis chapter 3, and then Jesus did everything, and Jesus died for sinner, and he said, "I am finished." So it is, Jesus is become our, the Lamb of God. So he took our sin, he took any generation sin, and then when we'll believe in Jesus Christ, we'll have eternal life. That is the summary of the Bible. So if we will believe in Jesus Christ for our Savior, we are will become a child of God, will become a children of God. So it is all the Bible summary. Hetengah chapter 6, Apostol hnuahlunte 6 hnakah Stephen thu hmu pan tu i sing. Hemi Stephen thu niu he a thupui ngaimi i le mangbang kul ngaimi khai i. Cen tunia thazaang i pe hiammi tu i rel anga pastor lo ing, kei tu evangelist lo ing, kei tu cami lo ing, khiami lo ing ti a tha naute kin um de manin, cami te lek he Pathian a hmang lo, ca Pathian tu ai sum hmuah khai hmang i ti he hmutu i sing. Hetengah pakhat niu kin lingkul ngaimi tu thubuai um manin, kawhhran ah thubuai um. Hetengah kawhhran hmaisaber Jerusalem thubuai um tu mawi lo ngai. Zeiman tifangah ciang rauhra direct rori a pat na per hnak le hnuahlunte amahte rori a dinmi kawhhran i manin thubuai um tu lo bang na pui ca thubuai rauh sia va um i. Cami tu amahte lakah Greek pon hmang Jew te le Hebrew pon hmang Jew te ai an nupang an nuhmei te rongzem dan ah ang lo hnak um liang lo. Caman kawhhran songah he zei um ṭiau dei tifangah, hmudun sual hnak maw, i lo le daihsah cuang hnak a um thei ngai de i ti he hmutu i sing. Cami thubuai phisin tu tuah, hetengah deacon timi stature pakhat, deacon a phuaih si pakhat, Pathian in a din thu hmutu i sing. Hetengah, kin lingkul ngaimi tu Pathian thu he kau zian zo, kau zian zo, kau zian zo i ti he hmutu Jesuh Khrih in deacon te he ca caan ah member 5000 puitling ca naupang thawn tu 20000 nin kim fangah deacon pasarih ril tu i si ti ca bul lo i na pui ca zai i rauhla thianghlim fim hnak thawn in, zai hoi dun hnak he feh zian zo a ti sik um lo na pui ca feh zian zo i ti he hmu thil tu i sing. Tunia kawhhran khai ca ti pa i tunia direct in ciang rauhla ca mi bawn tuk, mi bawn tuk in ti lo na pui a ca ciang rauhla fim hnak in Pathian ai na ruai te na lang te hmang in tunia khai kawhhran he kong hoi ṭai ṭau i ti hmutu i sing. Sen pakhat le tu mang bang kul ngai. Hemi ah Hellenic ti hnak amah te Hebrew i lo mi, sumpua suakmi, Israel ram ah sumpua suakmi te lo lek a pasarih in ril i ti hmutu i sing. Cami tu a thubuai ah, a thubuai hrimhrim ah Hebrew pon hmang le mi Jew mi te le, Jew mi thotho Greek pon lek thiam te tin group pahnih a um fangin, Greek pon hmang minung pasarih ril ti hmutu i sing. Cami tu zeiman ti thil i sing ti fang a hming te he Greek hming lo lek Hebrew hming pakhat khai tel lo man Steven timi khai Greek hming i. Cami mana, a vek sen in Greek pon hmang sumpua Jerusalem i lo ca pakhat salon tu Gentile te Nicholas timi, a Gentile te rori khai he hetengah a ril thu hmutu i sing. Caman in, zeiling thil i sing ti fangah Pathian in mi a hmang tuh fang he a fim a voi a pha hnam u hnam sang ti i hang lo a Pathian amah a daihtu rauhla thianghlim ah a dimtu fim rauhla thianghlim ah a pemi fim hnak le, sang hnak le huham sang hnak man a huham a neitu te he hmang zian zo i ti he hmutu i sing. U le nau te, 2019 ah uang ta maw, 18 hi lo hangin pakhat, i sual thei maw? Cami ah ICF Youth Conference Indianapolis kin nei fangin Doctor Sui Lian Mang a thu kin zir a cia. Cami ah i hei thil lo mi tu zei ti fangah, Bible, kin Bible tlawng ah zir a cia, cami kin zirhmi subject pakhat tu deacon thu i ti. A textbook hming tu The New Testament Deacon timi, New Testament Deacon timi thu cu ka cia. Bible tlawng ta te thinlung khing ze a cia, neta berah buai hnin ta bin kin bawn fang, buai lang fangin tetti khan roi a cia, cami lakah mi pathum in, kei tu di i tlung fangin deacon rori per tu ing. Missionary pastor ta in kin ram ah deacon pha ngai hemi Bible kin zir ang rori, deacon rori per tu ing tia mitthli thawn a, minung pathum tetti khan i ti he, za awng ing. Cami tu tunia i sermon, hemi i bawn lai ah hi vut ing le a thupui ngel ngau i deacon he kawhhran ah Bible bang niu ah, Steven te maw, zeitluk ah Pathian hmang ruat tui lo, Martha hmaisa ber he Peter khai i cuang lo, midang hnuahlun te le i, midang i lo, a deacon rori sawn he na, hmaisa ber Martha cia leilung vumpui thuthang pha tia darh tu ah Pathian ah a hmang pan hnak he Steven i ti he, deacon pakhat i ti he, hetengah hmu thil tu i sing. Cami ah Steven nun, The Life of Stephen, Stephen a i nun caben pakhat hnak, cen pahnih hnak ah zei phuang i a thuphuang hnak, a doctrine zei i Stephen a i a pom hnak, cen pathum hnak ah a thih dan, cemi niu he sik vut a sing kho ben tu i sing. Pakhat hnak ah Stephen a i character. Stephen tu zei kin hmu thil mi ti fang a mi tuai rel anga ani he Greek pon hmang Jew te Jerusalem sumpua lam suak mi i ti he hmu thil tu i sing. Cen ani he Martha hmaisa ber. Cen Bible khai amah Hebrew pon siar thil lo tu i zeiman ti fangin Hebrew pon thiam lo hang manin Bible original language ling tu lo i. Zei sawn siar tu i ti fangah amah te san ah a ummi tu Kin thuanthu, kin sik fangah kin ling thilmi tu Septuagint timi Jesuh Khrih suak hlan kum 300 dungah Israel minung 70 tiah a lethnak Septuagint Greek pon he siartu sawn i le kinmah ang i ai hlam original kherkher siar thiltu lo ce a letmi sawn Septuagint sawn he siartu Hellenic Deacon i ti he hmu thiltu i sing cun amah he Bible ah mituak in siarhnak ang a sanghnak kho. Mana huham nei. Cun cami man in mangbangza thil tam ngai le hnikhnaihnak tam ngai bawn i ti he hmutu i sing. Aw mangbangza. Hnuhlun te ah tahṭhimnak ah Thomas te maw, Philip te pawl maw a thuanthu he hmu hang lo hang i sing Bible ah. Umtu na pui, na tu pertu tengteng na pui, mangbangza bawn a hnikhnaihnak a thil ropui ngaingai a bawn ti he record um hang lo i a hnuhlun te ngaingai sawn a he. Tlawm niu sawn i Bible a kin hmu lehnak te. Na pui ca, tengah, Stephen tu zai mangbangza, Bible ah phaniu sik lei tu mangbangza thil tam ngai le hnikhnaihnak thil tam ngai bawn sawn i ti he. He tengah hmu i sing, cun amah he ciangrau hla le fimhnak a dim i tin khai. Hmutu i sing, ciangrau hla fim dim hnualam in tu fim lo thil hlah e. Zeiman ti fangah a fimmi Pathian kin sawngah um hnualam in tu kin fim sek de i. Cami he a nunhnak ah a character ah kin hmu thilmi le Thuthang pha karhzai tuhnak ah kawhhran pung tuhnak ah Pathian a hmuifu pui ah can i. Amah man a Jerusalem kawhhran he khawm thil lo hang a ca, Jerusalem ah um tlang thil lo hang a ca, tlan tlang, darh tlang fangin a darh hmun, a thleng hmun khua cangah Thuthang pha phuangin cami hnuahlun te thleng hmun cangah piangtharhnak thleng vivo ah kawhhran tam ngai karhzai ti he hmu thilhnak i sing. Camanin hemi Stephen thuanthu he zak hiam ngai, ling hiam ngai mi i ti he, hmaisa ber ah a thuanthu he ling thil i sing. Caman tunia ah kawhhran ah deacon kin thupui lawlaw na, pastor a thupui tlukin deacon a thupui. Deacon te kin cak tlang hnualam in tu kawhhran he rau ngai in Pathian a hmuifu pe thil. Ca daih kul ngai le mi tu zai ti fangah deacon he kawhhran remhnak bawntu ti he hmutu i sing. An na per rengreng cabuai rong zem i man, cami rong zem hnak ah dan tu yi tu, Kawl pon kin zawng fangin tu, phan niu a sem rem niu a, a zem thil tuhnak a fimhnak kul. Cun buaihnak umtu lo, buaihnak he cimhit tu tu ah, hete pasarih he Pathian in a rili ti hmutu i sing. Caman kawhhran ah deacon te buaihnak he karhzai ruaitu i lo in lawm ruaitu rori. Kin i tu he tengah Bible a kin relhnak i Myanmar ye ṭatphuai ai a sawngpuk phangai mi i daih mi tu. Ci taw a hmuh ku nge aung, nge taw a hmuh ku pa piau aung. Ti ca a hman ngai ca mi he. Ca he deacon hna rori na pui ni te tu nge taw a hmuh ku ci aung, ci taw a hmuh ku lat mia mia ya aung. Ti thawn a bang eng ho Kawlram ye ṭatphuai tu. Kawhhran ai thubuai te he aw mi in ling thla na kon ti in ciangrau thla thawn dit ruai tu sing kon tin fim ngai in aw tu i sing. Aw kin kawhhran he, hemi thu ah heti um hak man in kon tin hemi he handle tu i sing kon tin aw tu a cia Pathian thu thawn kon tin cimhit ruai tu i sing hemi buaihnak he ti rori he, a na i ti he hmutu i sing. Pahnihnak ah Stephen ai a phuanghnak thu he daih kul ngai. Zei Thuthang pha phuang a cia zei doctrine aw i ti fangin hnuahlun te a lianpui pasarih he a vek sen in cami thu rel i sau ngai in, Stephen in sermon i ti a sing. Hemi he a cik niu 60 tiang rori um a cia sau ngai he na. Thukham thar ah tu chapter sau ber tu i cami he Stephen ai a ponghnak a sermon mi. A sermon mi tu, thil dang ciamco khai i lo. Khia Mesopotamia ah Abraham ko a cia tia pa pui ber kin ko a in Cutiin, sanghnak thawn suak a cia, Moses hnenah daan a pe cia, daan a kin khal a cia. Cutiin, Moses hnenah a com zawng in maw, a com zawng in nin rel ang khaw. Moses hnenah puanthlam a satu a cia, cutengah keimah i biatu dei si tiah tabernacle tinak puanthlam saruai i ti. Cami hnuah David san thleng fangah David in na temple satu ing a ti fangah kham a cia, amah kut ah, amah san ah cang lo in, a fapa Solomon san ah temple tu sa ngaingai a cia, cutengah Pathian in cencilh i umpui i. Temple ah Pathian in Israel mite he bia dei i ti le feh zian zo a cia Jesuh Khrih a thleng fangin tu tiin hetengah pasarihnak 48 fangin tu i khal selai, Cungnungber Pathian tu minung kut ah i bawnhnak inn sungah um lo i tiin, tuna tu hemi kin taksa rori hi a Pathian temple cang i tiah, thu he feh pui zian zo i ti he hmutu i sing. Caman tabernacle, Solomon temple, caben minung kemi kawhhran thar taksa pui rori he, a doctrine a feh pui mi. Khatlam zawng ah tu old temple and new temple. Biaknak Biakinn a hlun le biakinn a thar, ca he Stephen ai a sunghnak. I lo le khaw, old covenant and new covenant, a hlunmi thuthlung le, i hlah le kin pon in tu, a hlunmi thukam le a tharmi thukam. Cami he, heteng ai a com zawng in, pasarihnak ah a relmi i ti he hmuthil tu i sing. A sual a thlukmi rengreng khai pali i Stephen ai a hmuh he pali le pakhatnak ah tu zei ti fangah Pathian thangsiat i ti. Pathian zohsuam i pahnihnak ah Mosi zohsuam i pathumnak ah Mosi ai daan zohsuam i cen palihnak ah temple zohsuam i ti he a hmuh pali a tar ruaihnak i ti he Bible ah kin siarmi ah hmuthil tu i sing. Cemite tu do lo ing khaw, hemite do lo ing khaw ti amah le amah defend, amah le amah a kham dun hnak ah, heteng ai a lianpui pasarihnak ah, chapter pasarihnak ah a defend dun hnak tu he hmutu i sing. Cemite tu u le naute ti luang bang i tun san ah tu, hetin keimah ta baw pauh dan in nin rel ang khaw. Pathian thu he tipui luang bang i he Stephen sermon, tipui luang a cia kheteng in tinhar a pan a cia luang, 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 luang zian zo a cia, tahṭhimnak ah mit ta mit tia sing khaw, mit ta mit tu kin, Kalaymyo dung ah kin ling man mit ta mit in kona thleng i ti fang ah Chindwin mit ah, Chindwin mit in kona thleng i ti fang ah, Tamok tia ah, India Tamok tia ah tlum zian zo i. Kheteng ah luang pan a cia, mit ta mit in cia ben ah Chindwin ah tawk a cia, Chindwin ben in tu, Tamok tia pui ah lut a cia, cia tiin com i, hemi, mit ta mit he tia a rel hnak hi. Aw Moses daan te, temple te i tu seh. Cen amah Mosi lala kha i tu seh, luang zian zo, luang len zo, cia tawk dun zian zo, tawk dun zian zo, khim zian zo, khim zian zo, khim zian zo, cia neta ber ah amah Bawipa Jesuh Khrih ah hleng ber a cia, Bawipa Jesuh Khrih ah famkim ber a cia, Bawipa Jesuh Khrih ah temple thar, temple thar, biaknak thar kin din i ti he a thihnak a teran ai a hmuh i. Aw, nin fim tlang aw im, nin ciang tlang aw im ling lo ing. Cami he heteng ah, Stephen ai a phuang ber hnak i ti he hmuthil tu i sing. Caman kin lingkul mi tu Pathian thu he hnual let ti um lo. Hetia let le bekkiar nei lo i nin ti deng Christian nun khai bekkiar um lo i hmai not am am neta ber tu van ah thleng tu a cia Jesuh Khrih kin bang le tu sak i. Catiang pai le Pathian thu khai he hnual let le piangthar hnuah ah hnual let le a cia khia teng ai, Peter rel bang ah kin mar in kin bat ben lo mi hngawngkol tu zeiman ani te tu bat ruai tu ce i sing a ti bang ah hnual let lo a cia hmai feh am am, hmai feh am am, not am am, not am am, vanram nong am am, vanram nong am am, Khrih bang hnak ah nisiar, nisiar thleng danglam a um zian zo sing ti he heteng ah a doctrine ber i ti he hmuthil tu i sing, neta ber ah tu van ah tawk dun le tu sak i sing. Cami he Pathian tu temple ah ceng lo hang a cia, minung kut ai bawn hnak inn song ah um lo hang a cia, kinma song ah um a cia, cami he tunia ah, ṭem 4. Jesuh Khrih in a relmi ni thum, hemi he bal tu sak i lai ni thum keimah in a thar sa leh tu ing tiah temple thu a relmi he a taktak ah a famkim thu he, aw, hetengah Stephen, mi menma, Hebrew pon rin thiam lo hang pa, mipai tiah sing tun san pon in tu, mah hnam rin ring lo, mah pon rin ring lo pa, hemi thuthuk thuthup he a ling ngah timi he a songlawi ngaimi. Pathumnak ah a thih dan niu sik hri a sing. Hetengah Sanhedrin tiah, Sanhedrin tu nin ling angin puithiam, Sadusi le Farasi te kop ah minung 70, council. Tun san ah tu USA angah fang tu, Supreme Court i ai thlam, a sang bermi rorel hnak i. Cami rori a thlen i ti he hmu tu i sing. Cami tu zeiman, dan thlun lo man, temple bali tin rel man, cen Pathian thangsiat i Mosi rori khai zei siar lo i timi a hmuh man a thleng thu hmu tu in cami he hetengah thu rel tlang a cia. In a pui cia, ai sua thlum lo i ti fangin Pathian a thlum lo i. A cik niu, a lianpui 6 a cik niu 8 ah Stephen tu sanghnak le huham in dim i mipui lakah rauhsia vai ngai in mangbangza te le hnikhnaihnak tam ngai bawn i tiin hmutu i sing. Cen a cik niu 10 hnak ah ani tu fimhnak le thlarau in dim a cia, thlarau in pongman in ani tein dokalh ben lo i. Kin Pathian hming thangphat um tu seh. U le naute, Pathian thu ngaingai tilluang, Pathian tilluang hmun, Pathian sung ya, Pathian ai a feh a san i lo a sung. Kawl pon i zawng hnak i khaw sung ya feh zian zau le si ai zu khai na kham thil hai. Chinring mitpui he, he lama lel leh tu tin san ruai tu ṭai ṭau khai selai, cami tu mi am hna ngai tu i. Catiang pan hetengah Pathian thu ngaingai kin um, rauhla thianghlim kong hoihnak rauria kin hoi i le khaw, ciang rauhla in huham le fimhnak kin pe hrimhrim i. Jesuh in caman roreltu hmaiah nin ding fangin lau mai nin ding lai lala ciang rauhla in nin thuamtu a ca konti pongtu, konti umtu ti nin cuktu i kin ti. Cami tu hetengah Stephen in a hmaisa ber lamah Jesuh Khrih ai a relhnak he hmangtu practical tu ti he hetengah hmu thil i sing. Cafangin zei cang i thiam lo a co ruai thu hmutu i sing. Temple zei siar lo, dan zei siar lo, Mosi ziar zei siar lo i si, tiah thiam lo, misual ah guilty, misual ah a heih fangin, zei bawn i ti fang a tengah lung, khuat pawn ah, khia sumpuah, suacat lung thawn, un le naute lungsep timi he a bai lo na maw? Kin tlangval lai ah lungsep he a kin uar bermi bang kin san ah tu, Falam lam tu kin fim bik lo hang tu. A veng a veng a tawng dun le khaw lung i hang kin lang hmaisa ber tu. Lung thawn khia can a ral a sep cak cak, sep cak cak cia i hang. Veikhat yi lawng puai Kawlte a Falam lam khai ca mah te yin cim hu he lo kin khia mi ngai, lo kin influence siam ngai mana kin tlang hmua khai purang kin sak sak ka cia. Veikhat tu yi lawng puai ah stage show kin bawt. Khia Rangoon lam ai hming thang te khai lo kin thlat a cia. Kin hiam tlang ngai cafang khai he phun riat uang ta in tlangval mawi ngai lai teng e maw? Cami ah kin tlawng ai hmel phat ber nu hei ham a um hiam ngiau e. Um mah tin khai um hiam ngiau hang. Ca thawn a stage show si ka ca, thla sa te tu a hmailam thah niu ah tau a ca sik ṭai ṭau e maw, ca nu i ham ah tau a ca, ca he, ca nu lo uar tu pa ngai lo um a ca, i ik sik ze, i ir sik ze a tuar ben lo ca, zuk kham thah thawn ca, hnual lam a lung tau thawn lo i sep hang e maw. He i lut tun tiang he teng i sam met tu ten tu hmu de tu i si. Kap nei in tu i zawt ngam lo man. Obed pan i met lai tu i zawt ngiar ngau aw. He tu zai cang awng i ti sa mi a i sep awng i. Na wat suak tha tu bang ang sia pa khai ti. I rel hiam mi tu zai ti fang a lungto sep a ur dan het teng pui he puar lai na tun tiang. Ca sizung ah a rangrang ah i thlen a ca vai ngai khui awng uang. Ca i rel hiam mi tu lungto sep he vai khat i sep ngah rin he a ur ngai ti re. Heteng ah Steven tu lungto pa zai sep ni. Un le naute. Jesuh Khrih kanmah thutak kanmah dan i lo i luang zian zo i Jesuh Khrih a zei hmuahhmuah famkim mi ralpha ngai a chapter 7nak ah a rel hnuah lungsep tuar i a sual man i lo, mi ruko man i lo, mi nu long man, mi nu kian man i lo, sipuai bawn sual man khai i lo. Jesuh Khrih a kan man, Jesuh Khrih a famkim i, tunah temple sungah ceng lo hang i, kinmah ah i, kinmah ah temple famkim a ca ti a phuang man a lung a ruah si bang a si a ca a thi tiang rori sep i ti he Bible a hmu i sing. I na pui ca maw angkul ngai mi tu zai hmu i sing. Ca mi a sep lai lala ei sum ben lo i ti fang kin Pathian um ben lo i a hming tang pat um tu seh. Um ben lo a cia kon ti hmu i tengah kin Bible kin siar dan angin a lianpui 7:56nak ah sikcuk i vante khia ong in Pathian kia han lamah minung fapa ding hmu ing. Aw, i daih kul dan tu. The presence of Jesus, Jesuh Khrih hmianmauh daw rori, Pathian a umpui hnak rori, Pathian man ah a tuar cuahco lai ah Pathian a umpui ti hmu tu i sing. Aw, Bible tam ngai ah hmu i sing. Paul laikuat te ah tu seh, John laikuat ah maw, khia, thuphuan lam ah khai zai a ngan cang fangin Jesuh Khrih he Pa kia han lam ah to i tin hmu tu i sing, to, a to i tin hmu tu i sing. Ca kin hrangah saw kin ngen sa tiang kin hrangah, puithiam kin per sa i tiin maw hmu tu i sing. I na pui ca u le naute Steven a tuar ngaingai fangin tu maw Jesuh he um ben lo ca ding i maw, standing, not sitting, to lo a ca ding rori u le naute Pathian thu man a kin tuar fanga van lam he thlin ber de i hallelujah. Laukul pakhat khai um lo. Kinmah he kin tak tu seh. Kinmah he Jesuh Khrih sungah um phawt a sing kho. Cin halam in zei khai lautu he um lo i ti he. Hetengah Steven thu ah hmu tu i sing. Pa kia han lamah Jesuh Khrih he ding i. Aw, khia Genesis 1 lamah Eve le Adam te Pathian tlangleng ṭiau nun rori co ngah i. Moses in Sinai tlang ah dan a lang fangin Pathian thawn a pon dun fanga Pathian rori thawn a pawlkom dun hnak rori, Pathian ei zanglam niu khai hmu ngah hnak rori, hetengah Steven in a thih zawngah mawi ngai in Pathian he hmu ngah i ti hmu i si. Paul in van thuah thum ah kai ing. A songlawi ze a ca, aw cami he tunia ah nin rel tum khai i lo ing. Tluang khawng ing lei mi voi i cang tu man cami thu he nin rel lo ing. A timi kuat 2 Korin a lianpui 12 ai. Pathian rori hmuhnak, vancung ram thilte rori hmuhnak, u le naute tunia Jesuh Khrih thutak man, Jesuh Khrih ah na pe dun man a na tuar fangin hmuifua ruat tu hang cia man. Roma lianpui 8 a cing niu 18 ah tu, aw, tu nai kin tuar hnak te he leh hnuai kin songlawi tu hnak thawn i ruat fangin tu zei ah khai nam lo ing. Hallelujah. Cami ang e, hetengah Christian nun taktak tu, Steven nun taktak tu i daih dan tu, hemi i siar lai ah Martha um selai, aw, dawp ngiar ngau ing lai, hiang te hmu ngah tu fangin tu lungkhai i sep ve selai i daih sawn na tu tin a feeling a hiam tu dan i ruat fangin he i rau thla in a hmul puak siau rori. Camanin tunia kin tuar hnak ni niu maw? Tunia kin mi rel sian hnak ni niu maw? Tunia zeiman ni niu maw? Rikam hnak ni niu maw? Vaikhat khia inn thlun ah kin um lai, i nu kap awng dek i inn thlun he mitlen kin thleng thla thum hnak dungah. Keimah tu hau dek lai e. Zeiman hiang dung sau kap ṭai ṭai si na, na nutling lo ze tiin. Ani a kap hnak tu Esmos case man 46 peng pe lo manin kin phiat cia rong suang thil lo a um e. Ca bank ah le minus 34 he paruk dung tlar cia. Petu um la hang, zan lam rong suang tu, mei sem tu um la hang. Lo kap dek e maw khan song ah. Hau dek ing. Zeiman hiang dung sau. Ca, Obed nu le Nunrem lo leng ṭhia ca ngelcel ah a mitte tu lo hnu la ca topui a ca lo rel fe fo he gas khai nei lo hang rong khai suang thil lo ti ca. A kon ti niau a kin pe leh cop uang ca. Tun tiang zak i thi ngai. I rel hiam mi tu zai. O ciang ni niu kin tuar hnak a rel tlak lo ze. Tunai Steven te tuar hnak. U le nau te kin tuar pau le van ah kin songlawi hnak a tam i. Leilung vum ah Pathian thu man kin harsa pau le van ah kin ang hnak tam le tu i. Cami he, he tengah kin hmu thil hnak. Cen zei ti be di tengah, zei hmu be di tengah Bawi Jesuh i thlarau cothlangtu. A fehtu hmun he a ciang law law ti hmu i sing. Van ong a ca Jesuh Khrih a hmu bak ah, aw, i Bawipa, i rau hla langtu a pahnih hnak a pongmi, pathum hnak ah tu zei bawn i. He daihkul ngaina, daihkul ngaina a pathum hnak pongmi tu Bawipa amah te bawn hnak he lingtlang lo i a sual hnak te ngaithiamtu. A rek tu lungthawm sep cuahco, a rek cuahco, a ur tu ber a bawn tu te hrangah sawngin sa i u le nau te he kin kul nai. BCCM na ral hrangah sawngin tu, kawhhran hnawm can tu hrangah sawngin rong ul sa tu. Cami he, he tengah Steven nunah kin hmu hnak i. I hmul i puak siau i ang hemi thu i sik fangin. Ciang rau hla pawl hnak thaw i puak siau rau. A zeiman a pong kul lo kin pongmi a tam se. Rel kul lo kin relmi kin bawn kul lo a bawn Pathian songlawi lo law law mi thil tam ze kin bawn mi te a lak a. Cami ta in aw amah te hrangah zeiman sawngin lo i sing. U le nau te, tuna nin makhai zatu i si kawhhran ah minung tam ngai kawi hiam i khawng khaw tun. In a pui cia ti um ṭiau de. A thlan ah cami, a thlan ah khati i ang ti. Thlan lai thu he amah ca, rel tu um. A zeizei, ai su khai mawh thluk long a pan hi a, aw zeiman a ngaithiam dun hnak, zeiman a ralte tiang a sawngin sa dun ben hnak um lo i. Aw cami thawn um se lai, tlum tlang se lai, hmun khat tlang sing lai, zeiman a kin phatu lo hnak um i. In a pui ca tuna sanging a raih hlan ah tu heti menman Pathian thawk in haitu lo. Kin pung ruaitu i sang hnak thawn. Kon ti telin tutun kum sawng ah tu kin thlengtu i tin ruat i. A tuna kin vak thil lo hang, tuna kin hnawm hnak, kin hnawm lamlam lo i khaw tuna khai he. Kin pha dan le kin cak dan. Thu kal dun ṭaiṭau Pathian thangphat ta, a kal dun lo a thangphat a hiam sawn ziang e. I lo im. Ye. Ca tun ta in khai zai, Pathian a kin hmuifu hiam, zai fangin kin ralte hrang rori sawngin sa ben le sing khaw. Kin ur ruaitu rori, kin cimtu thliahthlau rori tiang sawngin sa ben hnak nun nei le sing khaw tu Pathian in kin hmuifu tu hrimhrim. Hetengah Steven a nun hmutu sing i thu kham ang. Okay, in kin tlun tu mi pasarih niu rel ang. Tunia Steven thu in, Steven thu a cang thei tawk a com ber in le kin lingkul hnak zat rel ing le. Pakhat hnak ah Steven ai a mizia, a nun hnak. Pahnih hnak ah Steven ai a doctrine. Pathum hnak ah Steven ai a thih dan rel ing. Cami ah kin tlunpui tu hnak. Pakhat hnak, one. Jesuh Khrih man in mi Marta tuar lai ah zei bawn i sing. Jesuh Khrih hrangah mi a nun hnak rori kuan a thih men mai lo, ur lungsep rori a tuar lai ah nang le kei zei bawn i sing. India ah missionary family pa, family a nu bazar kai lakah a pa fa inn in hnawt man in motor vum ah cam i ti. A cam hmun rori ah zei bawn i ti fangah Hinduism, Hindu extreme tein datsi ken a cia a motor, datsi pipa dim a keng a cia a motor ham hmuahhmuah datsi lei a cia mei ziah thawn tai cia a hmun rori ah pa fa thum thi i a tun nung niu ah. Ni Marta thliahthlo lai ah nang le kei BCCM zei bawn i si? Ruat a sing. Tunia Marta ah hngawng cem, lu cem, ban cem, thluah ah phel cu um kherkher lo thei. Ina pui ca tunia nang le kei zei kin Marta tu hnak te fangin Pathian hmaisa ber ah kin dah thil lo mi hmuahhmuah hi Marta a sing. Cami tu Rom a lianpui 12 hnak ah a nungmi raithawi hnak ah nin taksa ruangpui he thlantui kin timi. Bawntu lo sing, mi a nun hnak rori pe lai ah zeiman kin tisa ta rawng ra. Ko tu hluahlo seh. Tai ngam a sing, lon ngam a sing, Pathian he pakhat hnak dah ngam a sing, pakhat hnak kin tlun tu mi. Cen pahnih hnak ah, zeiman ah kei tu pastor lo, kei tu deacon lo, kei tu kawhhran upa lo, kei tu nu upa lo, pa upa lo, Sunday school zirhtu i lo, cami i lo man tiin zeiman ah tha kin nau tu i. Stephen he cabuai ṭhunak haw, sabuai ṭhu in Pathian hrangah, Khrih hrangah mi ropui ah ciang rauhla in thleng i, kin thleng thil ve ze lo im. Kin co hnak ciang rauhla bang a nge. I hnak kherkher i lo pui Pathian na per. Hetengah Stephen te apostol Bible tlawng zir ti khai hmu lo i sing. Deacon minung pasarih ah, deacon timi tu deacon, deaconia timi ah Bible, kawi ah ca sal ti hnak caan ah, sabuai ṭhu ti hnak na pon ngangai he. Kin Laimi tia kawhhran upa tia let sual men mai si. Cami sal dinhmun raurin kawhhran foundation phaber, kawhhran ei sikhim tlak phaber pakhat ah Stephen cang i, caman kei tu cami lo ing, khiami lo ing, kin kawhhran a tam ngai hmu i sing. A deacon lo in khai rauh ngai a thazaang lang. Nubu upa lo in khai rauh ngai a kawhhran hrangah hnatlang ben kin kul amam, fehpui amam kin kul hnak pahnih hnak. Pathum hnak ah Pathian he thuanthu hi ṭiau, thuanthu ngan tui ti he hei hlah a sing. Tunia ei kin bawnmi he lehhnuah mi a kin rel tu ṭiau hnak. Tunia thil pha bawn le sing khaw lehhnuah kin thuanthu he a pha in um ai. Tunia thil hnawm lo lek bawn le sing kin thuanthu he thi lo in a hnawm lo lek um ve ai. Cami tu he teng Stephen thuanthu a hmu tu i sing. Ku tamain ku yi re, zo in ṭhut hlah um. Kinma tamain, kinma thuanthu, kinma ṭen ngan i sing. Tunia kon tin ngan tu i si. Stephen tu mawi ngai in a Bawipa Jesuh a tlantu hrangah a nun hnak liam. U le naute, kin sam ze, tin ruat ding, i sam ze, tin ruat ding. Cen kin tluntu hnak pali hnak tu zei ti fanga Pathian na per he reipui per i cuang lo i, cawmniu per in khai hmual nei ngai a, fuh ngai, ṭhih mih ngai a per thil te hmu tu i sing. Stephen he naupang niu tu i te. Tlangval cak i lo le young man, pacang note tin i tu i upa thil lo. Ina pui ca kawhhran khai a ding hnak rei lai lo he tengah he a kum niu lai, a kum hnih maw fangfang i tu i le a thih fang he. Zeiman ti fang Martha hmaisa ber man. Cami kum hnih song niu na per a cia unaute a thuanthu thi lo. Kum khat niu tel maw, kum hnih niu tel maw, kum thum niu tel maw, kung ngai Pathian na per tu lo i sing. Cami he, hete ngai kin tluntu hnak pali, panga hnak tu zei. Kin kih tu lo mi tu thutak kin kan hnualam, thutak kin phuang hnualam mi thinlung sun ṭiau i. Kinmah i lo, a thu he Pathian a ṭawan langman a thuthang pha kin phuang i le khaw. Cami thuthang pha phuang hmun ah ciang rauhla na per ca mi thin he kekhuai ṭiau de ti teng a hmu tu i si. Heteng thuanthu kin sik dan ah tu Stephen in sermon a cia mi thin kekkuai, thin kekkuai dan phun hnih. Amah tu zei, rauhla thawn dim, cia mi tu zei, rawhnak thawn dim. U le naute, ciang rauhla na per hmun cang ah hemi rawhnak a dim, thlarau dim hmun ah rawhnak a dim um ṭiau de, ti he hmu tu i si. Zeiman, Pathian thu tu a nung a ca thil ti thil a ca mi thin khing ṭeu ding. Peter sermon fangah, Luke in a record angin a thinlung he fei sun bangin sun i tin record i. Caman Pathian thutak ngelngau, Bible a zirnak ang a rel le sing khawm mi thin he a thleng rori, a sun rori ti hmu tu si. Ina pui ca a pha zawngin cohlang, lo ram pha cohlang i le khaw tu piangtharnak ah cangai khaw. I lo a, a ruatnak le a thinlung phalohnak thawn cohlang i le khaw tu ronhnak in dim ve ai. Catu kawhhran sungah kha i ṭiauna. Pathian kong hoihnak he hrekkhat ten aa ngai in cohlang ca. Hrekkhat ten a hnawm a sia in maw Pathian a i remruatnak lo in zei khai cang lo i ti ling ten tu zei hmuahhmuah khai aa ngai a rauthla dim ṭiau. Ina pui a cia, cami he tisa in ruahnak in, ronhnak in cohlang i le khaw capa hrangah tu ronhnak dim, rauthla dim le ronhnak dim ṭiau. Cami he tengah Stephen thu a hmutu i si. Caman zei sawn i si tu nia, ronhnak in na dim maw, rauthla na dim i? Ina phaniu in ruat tu. Cen paruknak ah, sorry, panganak ah thutak in mi thinlung sun i, paruknak ah rauthla dim maw, thinronhnak ah na dim? Pasarihnak ah tu zei? Stephen sermon hnak ah thuanthu he cawm lo a cia luang zian zo i ti hmu thil i si. Pathian thu rengreng he cawm awng lo a cia active ṭiau i, hnual let khai um awng lo i, luang zian zo i ti he hmu thil i sing. Old Covenant to New Covenant. Thukham hlun in thukham thar ah luang zian zo i ti he, he tengah kin tlun kul hnak hi. U le naute, tuni a i sermon thil mi tu cazat tu si lai. I aang ngai. Zeitin cohlang i sin in ling lo na pui, keimah tu i aang ro i he mi thu he. Thuthang pha kin rel mi kin vek sen vum ah Pathian hmuifu kin